Oh, ay. Good morning. Today is September 25, 2025. Time check, budoy. Oy, alas 8:15. Oy. Markulita. Markulita ka man, budoy. Markulit ka man. Oo, oy. Yan ang adlaw. Huwebes. Oo, baga base good mananuhan baga nahipapatik yan ang mga himangraw na social media kabahin hinin nga igin preparar nga bagyo and may dagud man na tropical. Oo, baga nahingalimot la kita kung ano nga bagyo ini. Oo, pero baga base naton baga nahi kita ana tanawan LGU, MDR, PNP, pati nagihapon fire, Bureau of Fire ngan iba nga mga lokal nga panggobyernuhan o mga departamento in baga naguruhimang raw hira kakulop kabay na nun preparasyon hinin nga sana all sugad ano. Oo, kay baga amo na itong permi katapos ito na executive optical. Oo, an optical executive. Alagat optical. Pura klase yan na budoy. Oo, lipay yan at mga estudyante. Kaya no, di ba nan mo muok. Oo. Oy, silibang ko ha. Didi ngayon na tanawan ha. Igin paparayaw inin. Amo ini nagpakakuan. Nagpakaman. Adi nagpakapaskil. An free wifi man. How to connect, go to settings and select Wi-Fi. Tapos connect to DICT, free and Wi-Fi for all. At tapos siyempre mo ito ni check ito na terms and condition nga at the same time ma-fill up kada may dato na naging pipill upan. Oo, amo man ito ni kasagaran ano. Oo, so yan malibot lang kita, malibot lang kita ha. Ang aligid mga reskulaan. Oh, so bali mo iton ha. Baga ani ba may doon nag-comment, di ko na di ko na to trabaho budoy. Mapagyan na kahit na hinot administrator, hinot ko budoy ka. Itaton lahat yung pagpahimat ngon. Diri kita mga investigador, di kita ano ka ba? Pero magsangkay lagyap kita ha. Oh, ay. Totoo dolor. Pati ba naman administrator kung hino papakyanan kita, diri kita kuan tuki dito ni taton line mga pahimat mo nila ba ano ka ba. Tapos may nasa rin ko no mahinay. Normal kay damo ito't nan gagamit public lagi. Ay alto na yun inuran. Oh, mati ka kita may craftsman at tanawan o diri craftsman. Ano ka ba? Matisugod kita nga di EBSO. Tubtob lang kita. Gate ka di naman kita pwede sumulod. Ano ka nga? Itatanin niya na. Libot-libot la. Oo. Ibot-ibot la taton. Oo. May mga napakya naghihapon. May dito marasa nga tuba. Marasa tiro ng tuba dito gihap. Ba. Katilaw na kita. Lilingig. Uy, Kanda Villamor. Uy, ani din niya. Kanda Villamor's Dental Laboratory. Kanda Mano Cesar. Oo. Ay! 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 Ngasa! Okay. Oo. Dili. Ano pa ko sir? Oy, EBSO ha. Amot EBSO. Ulang pasahero yan ha. Ano? Ulang pasahero ano? Pare klase. Oo, nag-foundation pala hera. Di pala may ha. Ngadilat kita TS, CSI. Lilibot lang kita. Di may masigab to kita merkado. O ba ka magpanik ba? Makurili kung nagpapanik pero rig babay. Long live. Ito ba nagpapanik pero waray buying.
Nagpapanik pero wala ka nagbabaying. Oo. Oo, diba baga hindi rin mo kunukuhan. Maupay nga aga. Morning. Oo. Diba nagpapanik pero wala igbabay. Wala igbaray. Uy, ano liwatit dida. Ito na lang tatabay. Oo. Ay ganda banji. Ito na tunat dida. Anat ni Rawina dida. Day. Ate mano dinis, dayaon na. Okay, oy, good morning. Oy, kita na gud ha. Doon na ulbo na iton kanan gymnasium iton tanawan. Alagat na ulbo na. Di ba? At least itaton paglibot yan na, damot yun nanikitan. Yan na, din niya tanawan. Basaon tan maupay. May na magita pag tinawan to sa daw sa nagtitinawa atong permi sa nga kuan. Tanawan School of Craftsmanship and Home Industry. Bay nakigpa-challenge. Bay may da magkadaop taga nakin 5 seconds oy. Di gihapon may da didi Bob's Coffee. Di da didi ro at bangay la ha may di gihapon ngira mga mga mali daw puntay ni. Ganda ka na inin iyo. Hinot Bob's. Imo mo agad. Ha. Dito no, may dadi yung mga manok, tagpiran manok. Ito pa rin, 25, may tag-20 at pero nagpakatubo ha, mga dagko. Mga dagko. Para ito naman estudyante. Tag-20, alaga daw dagko. Kung karuyag niyo baga mag pahimulos itong katugnaw, may danira din yung mga hirigopon. Ha. Man, Bob's Coffee. Adiling dapit, harani. Didiha may tanawan, School of Craftsmanship and Home Industry. Marong na ka no. Yan din ha. Sige. Napingaga. Talaga may danim mga may danim mga sinisir mga panalipdanan. Kada dapit sira nanay na apoy. Mga daba. Mamay kalanin nga itong magkapaglibot. Pero nakaminuto. Sinabot na hin 7 minutos. Masahay ay dagada din baga natakita ako mga kulop ba. Tapos na napaka lasing kita no sahay kayo may dapa ko. Saint Vincent de Ferrer. So may dapa ko iton 8 minutos ngadangad to mati-kati kita may sulana. Mati-kati kita sulana paspas pangali tato na rumbo. Nalatong niya amo nga naubsan kada ang permit ko kaya di ka maro magparong hit motor. Makikita nga di dapit. Ay okay. Di ba di estudyante may di estudyante Tanawan National warin magpagbaro. Tikada nira dit pare klase pare klase pare klase agoy dit na hira. Makaruruyag yan kay maurag kutay. Pare klase ano pare klase ano paray okay pinapanguli na. Nga nabuwas ano diri pa waray pa kada buwas. Waray diri pa klaro buwas. Bantong buwas waray gipadig klase bantong buwas. Amo pa kita yan bagay taton ngipon baga aton lagi susop-sop kaya no
Yung pabutangan tanahin kuanhin alambre. Nabutangan na yung alambre at pustiso. So bagagin susupsup na lamang baga di rin ako diyan naluluwa. Ana di nore pa alambre sigbag di ano pag sinupsupo kakaluwa-luwa. Yan ang may da pa man sinasabungan. Okay wala kung lagos. Ano ba yung istorya? Ay dini ore yung klase. Nahingad to man. Nahingad tohan pustiso. So nakakaglibot kita na man wala ta dara nga sticker. Okay. Itat mga kuan magsurunod mga kabataan budoy. And din Iramos din amon tugtuman Iramos. Pero noon San Martin talaga din pagingadayan tayo itong tugtog din ito ni Iramos. Hindi ni Iramos ini Iramos. Classmate. Non-stop kita yan na budoy. Ngadto inin ha merkado, maugwad kita ticket sol may sol oil. Ati kita dito makuan ma-exit point. Di ba at least magkaya ng adlaw na kapan masyada ka mo nga niya ko sukot ko man nga nini pero sharing pa di rinin para lahakon nga di rin para iba kundi para ngadto ha lang niya okay diba yun na ayun. Baka naman mag like kayo dyan, mag subscribe kayo diba mga visitor latat channel kuha na nalagyapon itong notification bill para permanente ka mo updated. Yan ang congrats kaya congrats to nyo. We are already 19,000 plus itong aton FB man Iramos. Amo yung pangarani ko ng Iramos. So tubtublan din ng Iramos dapat. Hindi itikat to dito buntay naman ini. Rimlit buntay ito. Ito hindi tikat dito na buntay. Amo dun San Martin. Di ba? Namatisuan kita merkado. Mapingagam land bank. Amo dun dito rimlit. Lagado kay Tracy sakto lalagi ni. Sakto lang ni nga trombo. Ato na kita hakuan. Ma-extro. Lahat ma-extro. May dapat pasugid nga nababaruan. Naudaw na nakinin mga vlog din Mansos niya. Yan alon. Okay tatong binubuhat ini di rila para hakuan. Magano magkita kaya mga daton niya naturtrabaho. Kulay green niya na itong color ito na Embarcadero ha. Kulay green. Green fields. Oops. Woo. Oops. Woo. Oops. Woo. Tingaga. No entry? Dere pwede. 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 Ay si Dirso mo pa nalagi hapon nga din kita umagi kaya kita naton iton ongoing nagkudal na di dihaluyo amo ni ang ginihimo nga project nga 3 story bad to wala baga amo yung pira ka story nakalimot na lot kita amo ginihimo didi nga ako di consultant to consultant do gatong buntay ito kitang tayo to man ma-music kita kay may da kuan kido music kamo hindi ni entry an kuan pero ka story ato din oy Longlib Alpacaparo Sita Delta Market Chapter Longlib President si kuan man amoy din itong ginihimo ni din nga paradahan itong mga motor andi elevator ini social tisuga din niya Degbaw ha 14 anyos ato man ni kuan Justin awal ka papakinan din basta mo pira ka story may din dila ginaayad pira pa to ka story dida
May di na ginaayad nga pira kay story nga kuan aparadahan dila rumamay tanawan ha dila rumamay madaw siyempre bako sa gihapon na nagtuan ano baka totoo na laduluran no sa nga ni sumulod na LGU masing kadain tao to dolor. Ano ba ito na? Ano ba ito na? May mga diehard bisan sayop papaka diehard na lagi hap gapilirat sayo. Bug kita ka din na itatabaw Bulacan. Anyway timba ko oy din eh ani kita napit din eh hamay San Roque na din eh nga dalan Marley kayo din niya da ay aray ato na isti oy okay. Shout out sa iyo mga taga kuan suad kita nga di makuri pag kuan balabag diretso oy shout out mga nag-installer ha na innovative solution provider internet ano makusog internet ano sangkay dila didi ha innovative solution provider pakabit na kamo sangkay so adi na kita didi mga rumbulat kita nga didapit dahil sino yung panginano kung ito na kumusta ito na kuhan iton pinapasuan kita nga sulot ano kung kinaka already to niyo man ang postura ko nagpakita kaya ba maruba muon mo pa ito muon mo pa na ay ano ito yung nagpinakita ka pa man anihain kita di kasi nanunang simana ilan Sabado nagkadahin coastal clean up magkadordilain yung mga kuwan ha magkadordilain yung organisasyon budo damo hira nakain ka nakatugitad to ako kung amaton aton last nga siguro may dadan na kuwan hay mo amot to da pagpainop may da nagpainop pa yun ayan natin dito budoy ayan natin bisan din yan awari ko man ginluluwasinin nga kuan itatong man lahin pagkani pagkumusta itong sitwasyon itong dagat baga diri good man mo pa pagkarigos mo pa pagparigos kay makompa diri madlos atoy brownie so amo yan na naton nahimo yan ang adlaw kabayan ni naton pagbinorbalabag ang sitwasyon nga wala mga klase tungod good man nga may ada pagagin kukuno-kuno pero in Jesus name mapahirayo iton matutunaw iton nga bagagin una-una wala iton in Jesus name gusto na salit pagamot aton nahimo yan na kontribrar ngay mangrawon hayo baga nagkaghatag kita yung sitwasyon tala so karon tala na again this has been your friend from another stars di kang dididapit sa may San Roque San Roque nga lugar ako yung magpapabiling laghihap nga iyo sangkay nga mayukbo magpapabiling laghihap kita nga mayukbo nga iyo sangkay ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Yaran at mga taga-tanawan timbus. Okay.